N'ekiiwulo ekinhenhe eky'Abalangira, ife abakopi kyetuli kugya okwegaita n'Abalangira twenatwena tuliire ku meeza ndala. Era ghetuli kwogerera buti tumaze n'okwaidentifayinga mu buli isaza elya Busoga nga aghagya okuba omukolo. Abanaife abanaba tibasoboire kwidha ku mukolo eno e Bugembe ghebanaatyama, so ghaidha kubagho, ghetunaaba tuli kusaba mu kanisa bona baidha kuba bali kusaba, ghetunaaba tuli kulya ekyomusana bona baidha kuba bali kulya ekyomusana, ghetunaaba tuli sala keeki e Bugembe bona baidha kuba bali sala keeki, ghetunaaba tuli kunhwa ebisanusa bona baidha kuba bali kunhwa ebisanusa. So tuli kolera ghalala era omukolo tulinze lunaku. So ndi kusaba buli ali yaali ali ni kyasobola okwongeramu kuba buti ghebituuse bya kwongeramu kubanga byonabyona bisetinge. Idha oyongeremu omukolo gube nga gwa ghaigulu inho kubanga oyinza okuba nga n'obugole bw'ogya okuba nga bw'ogya okubonaku mu bulamu bwo nga Bbaabba Kyabazinga atugondomolaku ekirabo ekinhenhe eky'okutulaga maama waife inhebantu. Lwaki Obusoga.